di Tanda Lonceng. Selamat datang di channel Valdi Lau. Cepat.